Good evening. Itu Akashvani Kohima. Samlaga khobor puri ase Mhabini Kikon. Poila headlines. Pradhanmantri Narendra Modi garv kori gina janaise ki Bharat to 21st century de renewed energy logode vigyan de unnati kori ase. Union Defence Minister Rajnath Singh koise seamless logistics management do Operation Sindur laga safalta de ekta deciding factor thakise. Chief Justice of India B.R. Gavai koise gyan nathakina rights to iku kam nai. Aro landslide para effect Korea National Highway 29 laga purana KMC dumping site to sob gari hila hili karne temporarily bond kori diase. Itia pura khobor. Pradhanmantri Narendra Modi aji garv kori gina koise ki Bharat to 21st century de renewed energy logode vigyan de unnati kori ase. Akashvani bara tai laga Man Ki Baat कार्यक्रम द्वारा देश के कथा kuriya de Mr. Modi bara Indian Air Force Group Captain Shubhanshu Shukla Antariksh para wapas ahya opore kotha korise tai koise jitia bharatiya astronaut tu dharti de bhal bara punchise ekta khushi thagise aro desh pura garv korise pradhan mantri yad kori gena koise ki August 2023 de Chandrayaan 3 tu safal hoi gena namia nimte desh te ekta notun mahol banai dise tai koise bacha khan bi vigyan aro antariksh opore janibole utsuk dikhaise tade antariksh vigyanik hobole bi ambition ola dikhi paise Mr. Modi koise inspire manak abhiyan koina ekta campaign du bacha khan majode innovation promote laga ase idu kadam niche de sob school bara 5 ta bacha chunibo tade ekta bacha para nutun idea anibo साइंस को लेकर स्पेस को लेकर बच्चों में एक नई जिज्ञासा भी जागी अब छोटे छोटे बच्चे कहते हैं हम भी स्पेस में जाएंगे हम भी चांद पर उतरेंगे स्पेस साइंटिस्ट बनेंगे आपने इंस्पायर मानक अभियान का नाम सुना होगा यह बच्चों के इनोवेशन को बढ़ावा देने का अभियान है इसमें हर स्कूल से 5 बच्चे चुने जाते हैं हर बच्चा एक नया आइडिया लेकर आता है इससे अब तक लाखों बच्चे जुड़ चुके हैं और चंद्रयान 3 के बाद तो इनकी संख्या दोगुनी हो गई है देश में स्पेस स्टार्टअप भी तेजी से बढ़ रहे हैं आज 200 से ज्यादा हो गए हैं सिर्फ स्पेस सेक्टर में प्रधानमंत्री खुशी जनाई गेना कोइसे कि इतु कदम दे इतियातक लाख निशना बच्चा खान हिस्सा लइसे ताई आरो कोइसे कि देश ते स्पेस स्टार्टअप्स टू जल्दी बारी आसे आरो तादे कोइसे 5 साल आगे दे दु स्पेस सेक्टर दे 50 स्टार्टअप्स para bi komti thakise hoilebi itiadu 200 nishna uthi jaise Union Defence Minister Rajnath Singh aji koise ki seamless logistics management to Operation Sindur laga safalta de ekta deciding factor thakise Minister bra itudu Vadodara based Gati Shakti Vishwavidyalay laga convocation samaroh de virtually kotha kuriya de koise Mr. Singh jor kuri gina koise logistics to dorkari niyom bara kuri jabo lage ar naki khali saman puncha he noy Mr. Singh para logistics to desh laga economic unnati de dorkar thakia janaise aro koise itudu main pillar ekta ase juntu bara pre-production para consumption laga har kadam de jurai Union Minister bara Bharat laga GDP de logistics para yogdan kuriadu directly nohoilebi indirectly dorkar thakia koise tade itu bara covid homoide khas kam kuriya janaise jitia lakh nishna vaccines oxygen cylinders aro medical teams ke ekta jaga bara dusra jaga de ekdom lagi thakia homoide punchai gena modot hoise Chief Justice of India CJI BR Gavai aji koise ki gyan na thaki gena rights to iku kam nai tai nagrik khan ke nijor laga rights khan janibole dorkar oporte jor korise North Zone Regional Conference of National Legal Services Authority NALSA ke kotha kuriya homoide CJI aro koise jai ja homoide biya hoa khan hatawole aro purana Kashmir jote sob manu khan shanti de thakise itu wapas anibole dorkar ase Mr. Gavai koise judges khan aro ukil khan tu miligene desh laga akhri nagrik tok ke nyay dilawole thik sabo lage CJI koise NALSA du itu direction de kam kuri ase aro NALSA laga kam du desh laga kona koni jaga khan de jinaga Ladakh te Northeast aro Rajasthan de loi jabole koshish kuri ase CJI aro koise jodi manu khan tai khan laga rights okhan opor de gyan nai gole rights khan laga iku kam nai National Highway 29 de purana KMC dumping site te mati giria bara effect kuriya jaga pura du iku gari naberawole immediate effect para temporarily bond kori diase aro itu du further notice nahiatok lagu thakibo idu mamla de Deputy Commissioner Kohima B Henok Bukhem para ekta order de alag gari hisab te dusra rasta lobole janaise Josma bypass rasta du khali halka gari khan jawole ijazat dise tade bhari gari khan jinega dusra district jawole gari khan sob military aro paramilitary gari khan
khan sob chotu dangor pickup gari khan aro sob bhari aro mid size passenger bukhia gari khan tu dusra rasta pe ducha bridge to Tesema 10 mile para jabole ijazat di ase DC bara aro janase ki jun bara itu niyom bhangabo tai khan tu kanun hisabte kotha kuribo Akashvani Kohima bara apni khan logode khobor ani di ase taza khobor honibo karne ami khan laga X handles AIR news alerts aro AIR_Kohima de follow kuribi apni khan bara itu khobor du news on air app aro YouTube channel AIR news Kohima bara bi hunibole paribo Welcome back apni khan sam laga khobor honi ase Pradhan Mantri Narendra Modi bara Adi Thiruvattirai festival laga valedictory celebrations te jote dangor Chola Emperor Rajendra Chola I laga janamdin chin rakhigina aji sam Tamil Nadu laga Ariyalur district te kotha koise After de kotha koade Mr Modi koise tai 140 crore bhartiya khan laga bhal nimde aro bharat laga lagatar unnati nimde Gangaikonda Cholapuram temple de aji prarthana kurise tai koise Raja Chola aro Rajendra Chola laga naam khan tu bharat laga chin aro garv kwa nishna ase मैंने इस ऐतिहासिक मंदिर में 140 करोड़ भारतीयों के कल्याण और भारत की निरंतर प्रगति के लिए प्रार्थना की है राजा चोला राजेंद्र चोला ये नाम भारत की पहचान और गौरव के पर्याय है चोला साम्राज्य का इतिहास और विरासत भारत के वास्तविक सामर्थ्य का ट्रू पोटेंशियल का उद्घोष है प्रधानमंत्री बरा एकता कमेमोरेटिव कॉइन भी भारत लागा महान राजा खान माजोदे एकता राजेंद्र चोला 1 लागा सम्मान दे रिलीज करि दिसे আজি laga utsav tu Rajendra Chola laga South East Asia de Maritime Expedition aro UNESCO de list thakia Gangaikonda Cholapuram temple ke bana laga 1000th anniversary laga bi chin ase Union Home Minister Amit Shah koise Pradhan Mantri Narendra Modi laga mazbut irada aro nagrik khan laga support para dunia bhorde terrorism khilaf zero tolerance laga mazbut sandesh pathaise Nai Delhi de 8 National Security Strategies Conference locate loa de কথা কৰি কিনা তাই কৈছে ভাৰত লাগা বাৰি থাকিয়া উচাইদু আহি থাকিয়া সাল খান্দে ন্যাশনাল সিকিউৰিটি চুনৌতি খান উঠিবলে আছে মিস্টাৰ শাহ কৈছে আহা 5 সাল পৰা 10 সাল দু দেশ লাগা উন্নতি আৰু সুৰক্ষা নিমতে বেছি দৰকাৰ হ'ব তাই বিনতি কৰিছে কি ন্যাশনাল ডাটাবেসেস খান জিনেগা নেটগ্ৰিড নিদান আইমট আৰু সিবিআই লাগা ফিউজিটিভ ডাটাবেস খান দু জৱান অফিচাৰ্স খানগে জানাব নিমতে সব ট্ৰেনিং প্ৰগ্ৰামছ খানদে ঢালিওলে কৈছে হোম মিনিষ্টাৰ আৰু কৈছে কি সব প্ৰদেশ পুলিচ ফৰ্স আৰু সেন্ট্ৰেল এজেন্সিজ খানগে একদম ভাল কৰিবলে আৰু ইন্টাৰনেল সিকিউৰিটি চাবলে ভাল মুকাবলা ৰাখিও নিমতে বি কৈ দিছে Airfield Colony Wokhade thakia manuhan bara Wokha Bogajan rasta du lamba somoy bara na sai gena thakia juntu bara borkhon homoy de bishi pani joma hoy gene par bi kurubole noaria rasta de joldi sarkari kodam uthabole koi di ase Wokha correspondent bara aro hunilobi Prince Jun Theng para birai tai khan ke hi bishi dupai kile koile tai khan pani du atha tak uthikena thakya ke par guri bole lagi jai bacha khan ke do ama baba para bukhikena pani ge hoshiar nimide jai thake gari khan bi kilamati de phasi jai colony chairman Zio Muji koshe council aru ward 3 councillor W Mingthong ki kon para rasta khan de boulder haligena bhorta kuri dishe holibi nala tik na thaka nimite pani du ityatok jama hui thake niche ja nala khan du gor khan flood kuri de aru upor de bana nala khan du landslide laga phoi thake bar appeal Korea piche debi concern department para itu iku action lo nai osor de court thaka khan para kwadu itu khali sarkar para kadam loa hal para he mamla tu property khan biya na kurigena nohile bi public safety rakhigena resolve koribo paribo okha para Yohana Muri Akashvani News Kohima Union Commerce and Industry Minister Piyush Goyal ge aji Mumbai de India UK Free Trade Agreement ke sign Korea piche de badhai dishe juntu bara Bharat laga international trade journey de ऐतिहासिक पल चीन करिसे आयोजन de export opportunities in the UK market opor de ekta khas session bi rakhise jote itu agreement bara bharatiya vyapari aro exporters khan nimde notun opportunities thakia dikhaise After te kotha koyate Union Minister Piyush Goyal koise India UK Free Trade Agreement du khali ekta trade agreement he nohoy holebi itu du vikas bharat te dangor aru badlav ania kodam ase tai janaise ki itu agreement bara international market te jinega fisheries textiles gems aru jewelry IT services sector aru MSMEs laga sectors khan de notun competitive opportunities dilabo khobor seste headlines aru ekbar janai diase प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गर्व करिकिना जनाइसे कि भारत 21st century de renewed energy logode vigyan de unnati kuri ase Union Defense Minister Rajnath Singh koise seamless logistics management to Operation Sindur laga safalta de ekta deciding factor thakise Chief Justice of India BR Gawai koise gyan na thakigina rights to iku kam nai aro landslide para effect Korea National Highway 29 laga purana KMC dumping
সাইটটো সব গাড়ী হিলাহিলি কাৰণে টেম্পৰেলি বন্ধ কৰি দি আছে ইটো লগত আজি সাম লাগা খবৰ ইমানতে শেষ কৰি আছে শুনি থাকিবি আহা কালি ফুজুৰ 7:25 নাগামিজ খবৰ আনি দিবলৈ আছে গুড নাইট